Arlo nanglut-etlo, means la first gate pen ke netum nanglut-etlo, lasi non ke haladak kepaledunpo festival along. Pini ke first day lo, lasi jo pini, actually ke neli ta traditional si kachingthang nangji pulo sitame morning walk kelang pen amat hedi, lapu amat si vangjuilo, lasi mo nangkelang extra vangthuji, lasi halaso dur abang ke traditional si chingthangpo neli sitame. Lasi kadokave atum sitame mo kelang, nangkelangdunji ahut abang ke methang methang apindeng pen nangchipindeng ho. Lo pute ekdom langmepik pu lasi non ke nangpaklang ponthupo dak kecheng pen de. Okay guys, non ke joni Hemphu Mukrang achatai along si dolo. Langmepik a reception po pini pen ke. Hemphu Mukrang achatai lo lake. Lo thulang, Jambili Athon, Jambili Athon lo. Jo. Lapen de jo, ho hala phi phu atum a photo ta langmepik pik an. Ladak a poster langme-o. Kaprek achatai ta nanglitum aphan nangpaklang ponpo, kopipi tong decorate ne mate langmepik pik jo ho. Longmirjeng achatai along pen non dampo de. Jo lake, pilo popo ho. Thijok. Thijok lo lake jo. Ekdom tan abang ta do. Arjap lun abang ta do. Parke jo lake hak, khangra, ingkrung, beleng, anparke lake long, lengpum, papthili. Langmepik pik ano jo. Jo, ladak abang ke Longmirjeng achatai. Penap ningve pen hi karap ladak ta. Penap means ningve pen he. Jo. Guys, dak ke Taralangso tho. Patang an-e ta lo bon, sita non kim rangbomlo. Penap lo man ke langme-opo. Thik detpo, chok detpo penap an ke. Dak ke hongjai tho, jo non si kimbom lang jo. Langme-opo ladak, ladak ke pini tu, mane, dak KCS pen kali dak ke. Dak abang ke kopilo ne de, adung an nangpaklang dampo. Oh, langmepikji, don mane atum. Market complex ta ho de ya, dak ke pipilo kedo. Kecho kulat pen chenglok angton traditional kopima kenangji ladak kedo lapu nanglitum tamo nanghumri iknon, kelang pen kevang atum an sitame. Ya, kaprek adim langpon sinang. Jo. Jo, ladak si non ke traditional market vandetlo, aphrang ke hapunat, hapunat abang ke kopi tong kesemar ne, train si dobon, osomar tong kejui jui adim he. Children Park si keselam bon hapu abang ke, sitame jo traditional market si lapunat kedolo, nanglitum vang iknon pipima meli ke jutang jubat kachinghon pen chenglok, pindeng aphan nangji pulote lapunat nanghumri iknon kadokave sitame. Dei, Eco Park donglo, pu Eco Park nat vangji pulote traditional market nanglitum thekpon longpo lapente longponpo. So, non abang ke hospital, nanglitum jongsi pini pina problem do keso do pulote ladak nanglitum nanghumri iknon, traditional market adung amatlo labang ke, jo. Hospital. Okay, along kaprek nanglitum aphan nangpaklang ponthupo. Okay, non ke arlo lodam nangjo, kaprek kaprek kopi tong do do ne dei, langdampo dei. Okay guys, jo Jamborong langmepik pik an jo. Anparke Bangkok, ba Bangkok side dei lo pulo dak ke. Tono lo kali labang ke chepat. Chepat lo labang ke. Anke lapu ke Bangkok. Bangkok ke ko-an an lo ik. Ha, ke jo traditional office lo, committee atum an. along abangke nanglitum aphan nangpaklang-etlo, mate neli ta langdamlaplo. Lasi non abangke along kaprek adim si ako langdamthupo, nanglitum ta nanglangdunthupo mo dei. Okay guys, jo, non ke kopilo dak ke Klimsomar Parong Ropam ta Children Park lo dak ke, osomar atum kejui adim, Diphu Municipal Board. Arlo lang nang dei, osomar atum kejui adim to ha. Okay guys, nanglitum jongsi kejui pen lakhoi pulote, amo pen neli nanglitum aphan amen nangpaklang-etlo. Lapu non arlo nangdukchoklo pulote, kesang adim ta do, jo, ingni palun palan adim ta do, lasi nanglitum tame kejui lapen kelang, nanglitum jongsi lakhoi pulote ladak nangsang tame. Arlong ta sab color pilaplo. Jo, ladak abangke exhibition complex ta ho, nanglitum dak jongsi arlo lutlo pulote, nanglitum department hormu an ke nanglitum theklonglappo, neli langdam-etlo, nanglitum nangpaklang setalo, jongsi non nangpaklanglap pulote mo nanglitum ladak ke langlaplo pu nanglitum pudet ta thek mati di, lasi mo langtungtedet pulo si nangpaklangchelo, mo nanglitum bang non ladak ke department hormu an ke nanglitum theklonglappo, kopi pisi kenangji ma ke art pen loklo ladak ke theklonglappo, lasi mo bang non nanglitum nanglangnon, nangjuinon, la ke theklonglappo mati di, neli kelang-etlo, langmepikpik ah. Jo guys, laso achatai ke Samson Sing Ingti achatai alonglo, ladak abangke Mister KYF lapen Miss KYF si kachepatiti, ladak abangke nanglitum mo theklongpo bang-iknon, ladak abangke Mister and Miss KYF abangke last aning isi kedo dobom, lasi mo langponpo ma, langponpo na dei, kadokave ta. Non abangke kesoi kerat adim jo nangpaklangponpo dei. Angton kesoi kerat ahormu saidelo. Nanglitum abangke konat pen lo ke abangke neke? Hamren pen. Hamren pen di. Ante lahai ahormu an ke nanglitum kesoi bom atum dak jor bom ma mate readymade si kevan van lo? Hem pen tong na le hem pen si soi lo. Tong na le dak si selam lo. La la theng piche van de jalo di. Jo, don mane atum ladak nanghumri tame, la kopilo ha chutney hai ketok tok pon di. Nge kesoi kerat abang lapusi bikoklo, Samson Sing Ingti achatai adung amalo nanglitum bang-iknon. Dumplak, anpar ke labangke chubak lo ho di ha. Oh, chubak, anpar ke sir pulo di lake. Oh, si bo bang bo. Oh, sorry, si. Ingkrung, anpar ke, jo dumplak angton nanglitum longponji, ladak nang-iknon, laso line along ke nopak, nokek, asok, kesoi kerat ahormu an. Lake hor kedang dang apen ni lo boho. Oh, charang. Hor dang. Oh, tari ta longji don marlitum. Pan alo ni tari ke? Oh, dak price dolaplo di. La ponpo dah jo neta. First day lo pini ke 100 rupees ho dei yo. Means 100, 100 pusi ponpo. Oh, 100 kali bo, 150 bo jo. Ola 100 rupees po bang si ponpo dei. One. Jo. Guys, kadokave ta lapu-an ke langlaplo, non ke helipad along si langdam jo, helipad along kecheng pen. Jo, ladak helipad kedam atovar along abang ke, akehai Tuliram Ronghang pen Himanta photo si tarap. Pini a-vlogs abang ke lapu-an si kangtonlo, lasi nanglitum kadokave sitame festival along an nangpalidunpet non, mane ningkan isi mane phongvet mati di. Lasi kadokave sitame ning cheparongdun hurhur lonang, alir acham pidun lonang, lalo pulote kaprek kaprek atum nangkelangdun ta mane aning sampikpikpo. Lasi neli vlogs ta pini det de, KYF ahut angbong ajo sitame neli semar thuji. rat aphan kepaklangji aphan mate kaprek kaprek atum nangpalangdunji aphan ke neli semar thubomji lasi nanglitum ta vang-iknon, neli ke vangvekpo, arnivang ta vangpo neli abang ke, nanglangdunvekpo, arnisi along kopipi si a-program si do ma mate kopipi program si kelang me ma neli ke nanglangdun lapji lasi nanglitum ta ningkan sek pen ephong vetpo nanglitum ta nanglangdun lapmoi, kopipi program si do ma mate kopipi program abang si kelang me nai nai ma, chinidun-etpo mati di, lapen te ili ta kechini kenangsot, kethek kenangsot lasi lahai kachinidunji aphan mo aphi ili ta klemdun thu nangpo, ladak langdun longlo pulote thekdunpo mati di lasi charlidun nangpo. Hello guys, lasi vang-non kadokave ta pini a-vlogs abang ke la-ansi kangtonlo. Bye bye.